Ok, nukpɔlawo, míedo wozɔ na mi Yakɔva eƒe nyigba TV dzi. Akpe abe ale si mile ɖeka wɔm kple mí le ɣeyiɣiawo me. E, do ŋgɔa, míeda akpe na Nusilin's eƒe English Dictionary elabena wonye ame ke lé wɔna ɖe asi kafi míele míaƒe mɔ dzi vam. Ok, ta le gaƒoƒo ya mea, míaxɔ nutsotso aɖe kɔ tso Ghana dukɔ Ghana dukɔ me kɔ ku ɖe alia economy akɔ le running mea, míabia ame ɖeka eve aɖewo le studio kafi míyi ge ɖe mɔ dzi ava bia amewo ke le mɔ dzi hã woƒe numetsotso nyawo. Ta akpe na mi. Ta mi dzagba mianɔ mía kplɔm ɖo. Ta wobe dukɔ me sesẽ ɖe nyateƒea be dukɔ me sesẽ ma. Meɖe ku ee esesẽm papa. Dukɔ me Esesẽm papa elabena ga ee ame va xɔ zie fia ena dukɔ me va le sesẽm ale gbegbe. Ta ale míawɔ hafi akpɔ fertilizer hafi ada agble hã míkpɔe o. Ale tsi nadza ne nukuviwo nanyo eke míakpɔ agblemenuku aɖu hã míkpɔe o. Ta dukɔ ma esesẽm ale gbegbe. Ok, ne be ale woakpɔ fertilizer kple ale tsi nadza kple dɔtɔa, edziɖuɖua nana ge tsia nadza alo etsi dzadza ya ma wu wo ɖoɖo ye. Etsi dzadza ma wu wo ɖoɖoe. E, ke kema ɖe woakpa kae ka dziɖuɖua? Dziɖuɖua na be xexeame sesẽ. Edze be dɔ ye míawɔ ɖe ga míaƒe Volta nutoe me alo South-Tong nutoe me kura míkpɔ dɔ míawɔ. Ena be xexeame sesẽ. E, gama leke nàte akɔ me abe midi be dziɖuɖua ne va yɔ mi be mi edɔ li alo dɔ aɖe dze mi va wɔ alo aleke gome? Edze be wòana edu eye nuka enusɔsrɔ̃ nusɔsrɔ̃ vovovowo nava dukɔ me ne míawo yiwo míkpɔ dɔ míawɔ hã míata yi ava yi wɔe. Gake ame ɖewo hã míbia ame ɖeka eve aɖewoa wobe edɔwo li. Ta ne ame ɖe gbɔgblɔm be dɔ mele dukɔ me alo ga meli o efia be amea ŋutɔ akuvietɔ wònye. Nenema ame ɖewo hã gbɔgblɔm ye ma. Ao, nya nye mekpɔe nenema. Mekpɔe nenema gakea nyateƒe wobe ga meli o gakea amewo le xɔ tum sɔm, wole nu nom, wole ʋu ƒlem gbe sia gbegbe menye vi o. Ke kema ya ɖe Ghana ga la tsotso hafi vava me. Ega ma ye la, amewo wɔe da ɖi xoxoxo. Kafi fifi hafi wova dze aɖaŋu tso eŋuti. Ene wonye be wowɔe da ɖe anyi xoxoa, still efia be ga le system me, efia be ga meli o. Edukɔ me So far as sese ma wonya wɔe da ɖe anyi ye ame ɖe ti kpɔe le zazã kɔ le nuwo wɔm le nuwo ƒlema, efia be ega li. Ao, dukɔ me sesem la. Ok, fifi la nuka nèdi be dziɖuɖuɔ neva wɔ? Dziɖuɖuɔ nekɔ dɔ vovovo va míaƒe South-tɔ ŋu. Abe dɔ kawo ne? Edɔ ɖe sia ɖe hekeke wòdze ŋu ko kɔ vɛ míata kpɔ gome le eme. Nye hã míawɔ akpɔ chop money alo ga míakɔ nɔ nanewo wɔmee. Nye hã míata kpe ɖe tsɔeviviwo ŋu. Gake efia abe egbe esɔ roughly 2 days alo 3 days woaɖu Christmas fia. Ekpɔ be amewo le asi ɖim le nuwo ƒlem kple dɔtɔ koklo, egbɔ̃, agbo, enyi katã woava kɔ ɖu Christmas. Ke kama wɔ ɖe? Ekema hã, ye hã woƒe agbagbadzedze na be wokpɔ sue ma kɔ yina ɖe ɖeviwo sɔvge. Ke fia be ga li ɖe? Ega meli o. Ne wonye be amewo ti kpɔ ga va wɔ shopping alo wova ɖi asi kɔ yina ƒe ɖu ge fie, mi ŋutɔ mi kpɔkpɔ le ablɔdzi katã fia be ga li. Ao, nyanye mele South-Tong du ye me fia, nye alo ɖuna ƒe tsã va yina megale nenema o. Tagba la, xexeame sesẽm ta nu ma ɖeke medzi yi me kpɔkpɔm. Ok, aleke wokɔ ɖuna ƒe tsã eye aleke wokɔ ɖu fifi? Tsã, mi woɖona habɔbɔ, woyina ɖe bisiwo, nanɔ kpɔm be ʋuwo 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 va yiyi. Ega le system me ta wote dana ʋu akɔ spin ayi ɖe teƒeteƒewo. Ava yi ɖu Christmas, aɖu nu, aɖu nu gake fifia megale edzi nenema o. Gake ŋkeke mede vɔ aɖeke o, do esɔ roughly ŋkeke woame eve alo ŋkeke woame etɔ̃ gake mede míkpɔ ɖo Christmas time ŋutɔ vɔ aɖeke fifi le míagblɔ be egbe nye Christmas day ne míanɔ nua kpɔm o ɖe. Ale míakpɔ nua katã le Christmas day Wobe dzi. ne ebe yeatu xɔ ɖe wotrɔ foundation da ɖi. Ta foundation nye be edze be Christmas nua nadze gɔme tso wɔliwo hafi tama nade. Ok. Ta le nukpɔkpɔ nua, nukae ke nèkpɔ be ne dziɖuɖua wɔ ye anye nu mia like alo anye nua anyo? O, heke ke wòkɔ vɛ ne mí koa, mí le wɔ ge ne míakpɔ ga, míakɔ wɔ kesinɔnuwoe la, tsɔeviviwo li, wokpɔ nu ame ya kpe ɖe wo ŋu meli o. Kpeɖeŋutɔ mele amewo si woata kpe ɖe mía ŋu míata yi ŋgɔ blibo. Ok. Um, mígagbɔna dzi yi ge, míse ɖe edzi. Akpe. Ta nukpɔla akpe na mi abe ale si mi le mía kplɔm ɖo le nu kpɔm mietɔ mi si. Ta ye ma. Um, ke ƒe ɖu ge mi yina fia alo ƒe ɖum wole fia ɖe nya kae ke nagblɔ ne nukpɔlawo kɔ ku ɖe fia ɖuɖu ŋu? Anye makpɔ gblɔ ne nukpɔlawo nye be fifia ɣeyiɣi me mi le la, afɔkuwo dzɔdzɔm. Kpakpakpa moto hã nyi dzem, eʋuwo hã nyi dzem. Ta ne ame aɖe yina ɖe ƒeɖuƒe le nɔviawo gbɔ la, ne wodze agbagba be yewolé be ne yewo ɖokui ɖe eʋufɔku ta. Ok, akpe na mi abe ale si mi le ɖeka wɔm kple mi le Eʋenyigba TV dzi. Ta mi gada akpe ne Nuselens eƒe English Dictionary le woƒe agbagbadzedze ta abe ale si wole wɔna yɔ ɖe asi kafi mi ti va miaƒe mɔwo dzi. Ta akpe nye ŋutɔ yɔnam be Christian Aɖiabo alo Civist nye ŋkɔ nye. Akpe eƒe ƒe dzɔgbe nyi na mi.